Dalam mendengarkan pembacaan Injil pada hari ini, Tuhan bersamamu dan bersama rohmu. Inilah Injil menurut keterangan Santo Matius. Dimuliakanlah Tuhan. Marilah kepalaku semua yang letih lesu dan berbeban berat. Aku akan memberi kelegaan kepadamu. Pikulah kuk yang kupasang dan belajarlah padaku, kerana aku lemah lembut dan rendah hati, dan jiwamu akan mendapat ketenangan. Sebab kuk yang kupasang itu enak, dan bebanku pun ringan. Demikianlah Injil Tuhan. Terpujilah Kristus. Saudara dan saudari yang seiman dalam Yesus Kristus, sebagai orang yang percaya kepada Yesus, sesungguhnya kita mahu melakukan perkara yang baik. Kita sentiasa menginginkan kedatangan Tuhan di dalam kehidupan kita setiap hari. Tetapi kadangkala kerana kelemahan kita, kerana keegoan kita, kesombongan kita, mengakibatkan kita jatuh, mengakibatkan kita jauh daripada Tuhan. Tetapi itu tidak bermakna bagi kita untuk tidak berusaha untuk mendekatkan diri dengan Tuhan. Tuhan sentiasa memanggil kita dengan banyak cara. Mungkin sahaja melalui orang-orang di sekeliling kita, maupun dari keluarga kita sendiri dan rakan-rakan kita. Jika kita membaca pembacaan pertama pada hari ini melalui kitab Yesaya, kita dapat mengetahui bahwa Yesaya memberitahu kita tentang penghakiman. Tetapi bagi orang benar, penghakiman itu adalah sesuatu yang adil bagi kita. Jika kita tahu bahwa kita melakukan perkara yang baik, maka kita tidak seharusnya takut akan penghakiman itu. Kerana jejak orang baik adalah mengikuti jalan yang lurus yang disediakan Tuhan kepada kita. Kerana apa? Kerana Tuhan menunjukkan kita bahwa jalan itu adalah menuju kepada jalan kebenaran, menuju kepada Allah Bapa di syurga. Jadi, kita tidak harus merasa takut, malahan kita sentiasa bersedia untuk datang kepada Tuhan. Jadi saudara dan saudari, marilah kita merenungkan diri kita, kehidupan kita. Adakah jalan yang kita ambil pada saat ini, pada hari ini adalah jalan yang lurus ataupun jalan yang berbengkang-bengkok, yang boleh mengakibatkan kita jatuh, yang boleh mengakibatkan kita jauh daripada Tuhan. Sekiranya kita mengetahui bahwa jalan kita sudah terpesong, marilah kita kembali kepada jalan yang asal, jalan yang lurus, jalan menuju kepada Allah Bapa. Dan di dalam Injil pada hari ini, Yesus sendiri mengatakan kepada kita, "Datanglah kepadaku bagi mereka yang letih lesu dan berbeban berat." Saya percaya pada saat ini banyak kesukaran, banyak kekecewaan, banyak perkara yang terjadi di dalam kehidupan kita. Adakah kita menyerahkannya semua kepada Tuhan? Atau kita hanya sandarkan kepada kekuatan diri kita sendiri? Jika Tuhan memanggil-manggil kita untuk datang kepadanya, adakah kita membuka telinga kita untuk mendengar? Adakah kita membuka pintu hati kita untuk Tuhan hadir? Jadi saudara dan saudari, kita harus renungkan kehidupan kita, diri kita. Kerana Tuhan sentiasa menginginkan kita untuk datang kepadanya. Dia sentiasa mau membantu kita di dalam kehidupan kita. Oleh itu kita harus menyadari suara-suara Tuhan yang berada di sekeliling kita. Mungkin sahaja melalui kawan, keluarga. Tuhan menggunakan mereka untuk memanggil kita kembali kepadanya, kembali kepada jalan kebenarannya. Dan sekiranya kita mengetahui itu, sanggupkah kita mengikuti jejak langkah Tuhan
untuk menyebarkan kabar gembiranya kepada semua orang. Saya percaya memang bukan mudah bagi kita karena masih ada keraguan yang ada di dalam hati kita. Tetapi anggaplah keraguan itu sebagai pembangkit semangat kita untuk terus mencari Tuhan di mana sahaja, agar apa sahaja cabaran dan dugaan yang ada di dalam kehidupan kita, kita sandarkan kepada Tuhan agar kita merasa ringan untuk meneruskan kewajiban kita di dunia ini. Tetapi kita harus ingat, kita harus berdoa, kita harus meminta petunjuk daripada Tuhan, kita harus bersyukur, berterima kasih di atas anugerah yang diberikan kepada kita. Jangan pernah patah semangat, tetapi teruslah melangkah dan mencari wajah-wajah Yesus yang berada di sekeliling kita. Jadi saudara dan saudari, marilah pada saat ini kita berdoa agar Tuhan membantu kita di dalam kehidupan kita untuk terus percaya kepadanya. Biarlah masalah, cabaran, dugaan yang kita tempuhi pada saat ini diberikan kepada Tuhan, agar kita dapat menyadari bahwa Tuhan itu tidak pernah meninggalkan kita. Malahan Dia sentiasa membantu kita di dalam kehidupan kita. Mungkin sahaja kita tidak menyadari di atas kesibukan yang kita alami, aktiviti-aktiviti yang kita lakukan menyebabkan kita tidak mendengar bisikan-bisikan Tuhan. Oleh itu, luangkanlah masa bagi Tuhan agar kita dapat mendengar apa yang diinginkan Tuhan kepada kita. Sekali lagi, marilah kita terus berdoa, bukan sahaja bagi diri kita, tetapi bagi semua orang, agar melalui doa kita itu, kita semua diberkati, kita semua diberikan kesehatan dan kekuatan untuk meneruskan misi penyelamatannya di dunia ini. Dalam nama Bapa, Putra, dan Roh Kudus.